Къамелаш деш ду моьтту, дуй? Сан бехк ву, а, Дела кхел елла вайн хӀуъа моьттуш, Дела кхел елла. Бахана шун, бахана тен, бахана. Исключительно дика дина гӀуллакх ду, дика дина гӀуллакх ду. Дан дезаш дара. Дан дезаш дара. Цундела хӀокхара лелош дара, вертолёт хехкара, техника хехкара, герз тӀом бац. Герз тӀом бац, тӀом. Мел дукха ду цаьрга и герз тӀом. ТӀаккха таханлерчу дийнахь вайн мелла а и кӀентий цига дӀабохуш ду. Уггар юха а даккха халахеттарш муьлш бу? Уьш чудало эхь ца хеттарш бу, тахана эхь хеташ. И нах бу, кхин хӀума а дац. Хьан меттигехь цхьа правительство ю, хӀума ю бохуш, эцу Ӏаш ю, боьхамаш, ала. ХӀинца хӀо метта ярташка хилан чекхволуш, хӀо метта хьан вохуш, хӀара некъ хьан тӀе а воьхуш, тӀе а воьхуш, нах бу ша берш догӀна. Хьан тӀе а воьхуш. Тахана хало тӀе а воьхуш. Нохчий дика барт хуьлу. А вуьш нохчий бу ала меттиг суна ца хаьа, шен нохчий бац. Кхечанхьа ма прямо бохуш лаьттачохь кхечу къаьмнаш юкъа бахана уьш тхо. Жуьгтий. Вайна юкъа бохучу хенахь суьйлий буй, черксий буй, хӀара хӀун гӀалмакхой буй бохуша, оцу кепара цкъа хьалха цигахь дӀа а нислуш, тӀаккха хьан юкъа баьхкина бу вайна хӀо меттиг. Хьо цаьрга ладогӀа волавелча, валлахӀи, цхьа жимма а нохчий хӀума дуй теша вара уьш. Нахе ладогӀаш. Да, кхаьна юххеш ваьллий теша, цкъа нохчий тхуна, ган а гиний теша. Хотя бы кхечу къоман гӀиллакх, гӀуллакх Ӏамош, и хаза а хезий теша вала вискина цара чохошина. Ялх-ворхӀ стага деш долуш долу къамел. Делахь цара деш долу къамел-м хӀула дӀайши. Хьуна цхьа Ӏоьттина чекхдолуш. Цара аз дац церан, аз, уьццун боьха ду церан аз. ГӀазкхий дуккха хьуна цхьа аьхна хета иза вайн боьхачунна. Делахь бакъ ду. Сийсара цара дуьйцург ца хезира. Шайчуьнга дӀалуш микрофон, и как будто хьан воху санна екъа, и сан тӀехьа лаьтташ ма бара. А и цхьаммо ца бара цара, и ша тӀедаьстар ву-кх, и ю церан база. И ю хьайна законно ца бара цхьаммо. Ша шаьш дӀадаьлла ву-кх, чекх ма даьлла. Цара бохуш дерг ма шайн луъу, шайн микрофон лур яц. Юкъе цхьа ма ду, иштта хуьлуш цара гӀали тӀехьа а лаьцна лахьур ву. Я 37-й год. Валлахь, ца, суна гӀали тӀе, суна нисвер, сайга микрофон елча, ай, со дуьйцур дара ца, суна. Асланбек. Позиция. Ховалри вац, дӀавару. Позиция прежняя ю, он цара сдаваться, оружие сдаваться ца до. ХӀинца дона начался штурм, элира цара. Ис даьлча, дӀайолийна, ис даьлча, хьала пехота ю царна дӀайолийлаг. Пехота цара отбить йина ю, пехота и спецназ. Уьш юхабойла, церан юха цул тӀаьхьа и дальнобойника етташ, и база лелийна цара. Цул тӀаьхьа иза а сацийна цара хӀинца. Конкурс баш, аьлларг тхо, 10 минот хьалха. Наггахь БМП. Штурм всё-таки йолийна цара царна. Ца йолош, кхин царна хууш хӀума дан дац. Царна таханлерчу дийнахь и топорный болх олу цунах. Кхин абсолютно кхин церан операци, кхин дан хӀума дан дац цунах. ТӀаккха кхин шайн ма хуьлу дохна и террористический акци ала, оцунна дӀало гӀерташ бу. Тахана йинарг диверсионный акт ю, йийр йолуш ю и акт ду. Ас цӀа веанчу хенахь, массо а соьца болу накъостий бела а боьлуш, ас хьале а эцна, массарна гойтуш лелош къолам бара. ТӀаьхьа цхьа стёрка а йолуш гиний шуна, цхьа эчиг хьарчий. И къолам ма дуьххьара эцна тӀе стёрка йиллинчунна Нобелевский преми елла. И дагадеана за изобретение Нобелевской премии. ХӀинца а хьаьнга а балуш бу и къолам. Ас дуккха нахе баьххира, баккхийчу нахе оппозици ю бохуш шаьрги, вовшах кхеттачу хенахь. Ӏад тӀехьара къолам гой шуна тхуна, Будённовск тхо къоьнахий долуш я денал долуш, нахел са ца дезаш дацара шуна оха динарг дохьуна. Дан амал ца дина. Дала хӀара хьехам бина дӀадахана дара шуна тхо цига. Иштта цо гӀо а дина дӀадахана. ХӀинца хӀара массарна а гуш бу шуна хӀара къолам, хьаьнга а балуш бу шуна хӀара. Шорта майра а яхь йолуш кӀентий бу шуна хӀокху махкахь долу. ТӀаккха гӀазкхашка а ма баьхна. Хийла, хӀара хӀумма а дац шуна, шуна кхин а лартӀа а даьлла, кхин а шуна балехь шу латтош дохьуна. Диверсиш йийр ю шуна дохьуна. Тахана муха хӀун дан деза ца хууш бара шуна, хӀара дуьненан юкъахь керла открытие ю шуна хӀара мировой практика. Ма леладе хьаш доцу, оцу ерригнех а баьхна. ХӀара теракт ю, кхин ю, ма баха ахь ерриг дохьуна. Хьо бале ер ю хӀара дохьуна. Ерг признать де дохьуна, хӀара диверсионный акт ю шуна йинарг дохьуна. ХӀокху тӀехь тӀом дӀасацабе. Аша саца ца бахь шуна кхин а совдалар бен, кхин хила хӀума дац шуна. А тахана хӀинца и вир хӀо метта хьа а далийна, ХӀун ю ца хаьа иза а дона. ХӀа. Завгаев дона. ХӀинца и йо меттахь хьан чу а валийна, цуьнгахула дона. Къамелаш до. Тахана, хӀун дина, юбканаш тӀехьа лаьтташ тӀом беш ду, хеста тӀом беш ду. Хьадуьйли, дӀадуьйли, лаахь а, ца лаахь а дона, шайна тӀедуьйлийша боху цара, тӀом беш шайн царна дона. Оцу гӀазкхий дов шайна тӀе эца гӀерташ, гӀарчӀ нохчашца дов ма дацара тхан, бохуш, оццул дӀадийцарх дона. ХӀан-хӀа, лаахь а, ца лаахь а тхоьца тӀом бе, лаахь а, ца лаахь а тхан ду шоьца дов бохуш, оцу гӀазкхий дов шайна тӀе лаца гӀерташ дона. ГӀарчӀнехь боьлхуш бу уьш дийнахь, буса а дона. Ва, дацара шу дов, шоьца дов бан. Дера бан и Завгаев. Вон цхьа межчеченский диалог и, туда-сюда диалог и, кхин барт бай. Вовши тӀом болчаьрца, дов долчаьрца вай хила безаш ма бац. Дов тахана гӀазкхашца ду. Политикехь из двух зол выбирает меньшее олуш ду. Между добром и злом хоржуш дац. Диканиг, вониг дац хоржуш дерг. Цундела таханлерчу дийнахь оцу шина юкъахь уьш цӀена бу бохург ма дац цаьрга дӀабохуш дерг ду. Делахь шу боьха хӀумаш елахь, шу тхан боьха хӀумаш яра, ткъа тӀеяьхкина керста боьха хӀумаш дӀайохур яра. Шуна къинтӀера довр дара, кхин а дийр дара, Ӏа тӀе бахарха уьш кхеташ бац. Лаахь а, ца лаахь а, шу дов тхоьца ма ду. Дуй хаьа. Делахь даго тӀе ца лоцу. Нохчий хиларна дона, даго цкъа цунна тӀе ца лоцу. Ну, оцунна цкъа всё равно шен де а хир ду, цуьнан шен сахьт хир ду, шен минот хир ю. И дов тӀе а лоцур ду, Дала мукъалахь дона. Дала мукъалахь лоцур ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа дона, тахана а хийлуш дона, хьастагӀа метта цхьа накъост вахьа эцначу хенахь, цуьнан шен кӀант вийна велира ашар бахара. ХӀунда аьлча шен цӀахь бале бойла нах бу уьш. Шен цӀахь волчун вешина, дена, нанна, кӀантана бале бойла лелаш нах бу и нах дона. Наха и вийча хаза а хетар долуш, ша и вийча, делахь хӀинца шен кӀант вийнарг хир ву, да вийнарг хир ву аьлла, и ца алийта. Дуккха а метта вайн юкъахь шорта кӀентий бу-кх иштта шайн чохь дан хӀума а доцуш лелаш. Цундела оццул Ӏа тӀе бахарха цаьрга хуьлуш дац, тахана и кизляр хир яцара, кхин а хир яцара, уьш Ӏа тӀехьара. Оцу будёновка тӀехьара дӀасацалуш дара къа меттиге, и хӀума хьан ца яйтинехьара тахана. Выбораш йиний, кхин йиний, орта хьан чу бо, ваха ховш, вай йина выбораш дона. Мичахь йина и выбораш дона? Шелан районехь йина яц? Ведан районехь йина яц? Село йина яц? Гуьмсехь ца йина вайна хаьа. Гуьмсехь ца йина, Урус-Мартанехь ца йина, цхьанне меттехь йина выбораш яц дона, территориальный управление. Иза цигахь оцу шаьш журналист дона, дуьйцуш дерг дона. Проехали 12 сёл. Цхьана а йина выбораш яц подряд дӀа чекхдолуш. ГӀали тӀехь карийна хӀума яц шайн. ХӀетте кхин эхь ца хеташ дона. ГӀарчӀ аьлла. Просто дикка а ду цара и дуьйцуш дона. Дикка а ду. Вайна санна, нахана а гой дона. Тахана оцу Москвара шаьш чӀогӀа агитаци йо моьтту цара. Царна а моьтту, оцу гӀали телевиденехь болчарна а моьтту, шаьш еш ерг чӀогӀа агитаци. Таханлерчу дийнахь нохчий кӀайниг, Ӏаьржаниг дика гуш ма бу. Таханлерчу. Цхьаллиг ца, хаза нехан санна, вайниг санна политизированный къам дан а дац, демократи ба, демократи, нохчашна юкъахь долу гӀиллакх-гӀуллакх санна демократи я яц оцу дуьненахь. Хилла яц, а. ТӀаккха цундела церан оьзда ца хиларе, церан ца дуьйцучу, а харцо цкъа а нохчаша лайна а яц. Цундела цара и харцо мел юьйцу, нохчий чӀагӀбалар бен цунна хила хӀума а дац, абсолютно. Шайна дуьхьал болх беш бу уьш оцу меттехь. Шайна дуьхьал. ТӀаккха цара дин да ву олий стаг вахо, хӀу меттехь муьлххаг хьавалийна, дӀахаьтташ, юьрта, хӀу меттехь муфти ву, кхин ву, ахь цуьнга хаьтташ. Совершенно цара бохуш дерг а, вукхара дуьйцуш дерг совершенно кхин а гӀо ду. ХӀинца цхьа шиъ вара Шелахь. ХӀарчӀ аьлла дона, гӀазот дац, хӀара дац бохуш, март баттахь ду ас. КӀорда а бина, хьех-мех чекхбовлий нах. Махкара гулбина, нах балийна ас. Муфти республики ву, тӀаккха курсо йолу кхечанхьа хьабалийна. ТӀаьхьара цхьаьна цхьаъ олуш, оцу ас вахьайна шина моллано, оцу оппозици ву бохучеран шина моллано, КГБшникаш. Цара деш долу къамел, юха тӀаккха цара цхьаъ олу, вукхара гӀаппо нисбой, бела а лой, иштта ду, иштта ду олий, дӀанисдеш. Иттех стаг дуьхьал хаийна цаьршинна. Массаман тӀехь къарвича, тӀаккха и цхьаъ иштта ма ду аьлла цо аьллачу хенахь, аша бехк ма билла оцу Шайх Мухьаммад бохучо. Хьайн накъост бац хьуна, ненах стенна даккха аьлча мац хьо гӀазот. Цхьанне кепара цо и ца магийча. Валлахь, цо массо а агӀор дӀаала а элира, цуьнан баба бара, цуьнан гӀуллакх. Тахана и гӀазот даккха арабовла лелаш нах бу хӀе меттигахь беш дона, гӀали тӀе ваха хойшина дона. Цара лелорг хӀун ду, царна хӀун оьшу дона. Валлахь, бакъ ду, нохчийн къам дош ца хета царна. ХӀунда ца хета, хӀинца оцу хьан тӀебаьхкинчарна дош? Царна лакхара хьан вахь буьйлабелча. Завгаев, первый секретарь исполкома, Магомадов леш, второй секретарь исполкома, Усамов, Шелахь Урус-Мартанехь первый секретарь хилла ву ЮнАТи. Сагаев ваха Урус-Мартанехь первый хир ву секретарь. Махаури, хӀокхахь первый секретарь хир ву Веданахь дона. Хьусен Бибулатов, Нажи-Юьртахь первый секретарь хир ву. Джамалханов Бадрудин, председатель райисполкома, важа Махь Баснакаев Шелар иштта и ву. Хьо дӀахьаьжча хьажахь, хьалха хилла партийно-советский номенклатурный белхалой бу. А таханлерчу дийнахь цига балха мила водарий, цига дӀа мила эцар вайна хууш ду. Шен да-нана духка верг бен цара балха вохуьйтуш вацара. Цхьаллиг цхьаъ ду. Цхьаллиг цхьаъ цӀена нохчи ца вохуьйтура. Абсолютно ца вохуьйтура дона. Цундела тахана юха иштта хьа а баьхкина дӀахӀиттина бу. Милици ю таханлерчу дийнахь дӀахӀиттина. ГӀазкхи федеральный эскарш массо а гӀарчӀ вай мохк ата а оцу кхуза конституционный строй хӀоттош еш аьлла хьабаьхки, милици, тхо нохчий милици ю аьлла дӀахӀиттина. Во дац шу кӀентий милици, нохчий яц шу. Шу гӀазкхи милици ю, нохчий цӀе ю шу. Кхин хӀума а дац, гӀанташ гӀазкхи ду. Дац шайн. Муха дац, шу иналон подчиняться деш дуй? Ду. Шу инало Куликон подчиняться деш вуй? Ву. ТӀаккха шу хӀун ду яздина? Шу удостоверенеш тӀехь хӀун ду? ТӀаккха шу ас кхочушдеш долу законаш хӀун ду? ТӀамца гӀазкхаша кхуза хӀоттийна конституционный строй и утверждать еш, и защищать еш ду-кх шу хӀинца тахана, данный момент. Шайн хьалуш йолу. Шуна атта а ца аьлла, Дудаевс къийгаш аьлла дона. Тахана къорза формехь Ӏеха а белла бахана ма бу цига. Оцу автомат къорза формехь Ӏеха белла дукхахберш иштта бахана бу цига. ТӀаккха къорза хӀуманах, къегаш йолчу хӀуманах къийга бен Ӏеха ца ло. Атта ца олу цо ша олуш долуш долу хӀума. Тахана. Валлахь, биллахь, дукха ду. Тахана дӀа а бахана, хӀинца дӀа тӀе а воьди, дуьхьал кхеташ, воздух ларлой шоьга боху ас. Милици дуьхьал кхетта. ТӀаккха хӀун воздух вай, хӀун ларъеш ду шу цигахь? ХӀун порядок ю еш шуьга? ТӀе а вахана, Дела, хӀинца таханлерчу дийнахь районный руководство ю аьлла вахийна. 17 юрт ю районехь дона. ТӀе а вахана, накъост, хьоьга цхьана юьртара хьалаьцна стаг валлой хьоьга хьа? Цхьанне меттера дона, хьоьга дӀай-сай болх болуш ца хилча, юьртара юьрта волуш ца хилча, хӀара здани ларъе 10 стаг витий, шайн цӀа гӀо аьлча, оцу цӀа ца бе, юха а цара ахча хьа а дахьий, тӀаккха юха боде хьа а боху, и ахча хьа а оьций ваххалуш. Цкъа цӀа боьлху, юха а хьа боху, тхо просто зарплата хьа а оьцуш Ӏаш бу. Бац, таханлерчу дийнахь вай, вешан гергара нах бу цигахь, кхин бу, кхин бу, милици Ӏаш болу. Ну, таханлерчу дийнахь и цара хӀоттийна захват плацдарма ю. Плацдарм ю. Болх ца бой хаьа, администрацин юьртдано болх ца бой хаьа, кхин 420 юрт ю вай кхузахь. Цхьа юьртда вийний? А? Цхьа начальник милиции вийний? Ца вийна. Шаьш хӀоттийна Ӏедал. Уьш цхьаьна хӀинца таппал вахьа а хойши. Таппал вахьа а хойши. Москваца къамел вукхара а деш, Завгаева а деш, хӀорш отчеташ язъеш. Вай баршина кхиъна цара боху-бохучун кехаташ дӀа а дохьуш, гӀали тӀе. Уьш эс метте вахьа а хойши, Ӏаш захват плацдарма ю. А кхана Ӏуьйранна цара ден дерг, иза гина май-июнь баттахь нахана. Май-июнь баттахь и оккупаци хилчарна гина ду и хӀума. Цара хӀинца и дагъешнарг ден дерг ю меттиге чохь тхо. Цундела именно и тайпа нах дона, массо а заманахь я нахала ца баьхна уьш тхо. Нахала ца баьхна. Я хӀаллак ца бина уьш тхо. Тахана иштта Ӏад буьтуш, и нах къинтӀе, ва, вай къинтӀера долу деза вали Ӏад буьтуш. Юха цул тӀаьхьа, юха церан тӀаьхье хьале а кхуьу, юха хӀара бала вай къомех баллош дона, хьадохуш, хӀара 300, 300-400 шо хан ю цара вай хьийзош дона. Цхьа поколени ю, цхьа нах, цхьана цӀийнан нах бу и нах дона. Керла царна тӀекхетта стаг вац, дӀавахана стаг вац. ХӀинца массарна хаа хууш дона. Хьо цхьа спискаш гучуяха езари, кхин дезари бохуш, хьо дарх дуьйцуш, Делан гӀорнех цхьа спискаш гучуяха езаш. Тахана шаьш гучубойла бу. Тахана юрт йохуьйтур яц аьлла арабойлаш уьш бу шуна. Молланаш и кхин, хӀунда юьрта тӀе тохуьйтур яц, кхечанхьа тохуьйтур активисташ арабойла. Массо а хьан растал хьан гучубаха бу и нах. ХӀорш бу шуна, хӀорш аьлла дона, хьабелла бу уьш ду. Хьо юха цул тӀаьхьа хьан мес спискаш хьоьжуш Ӏачу хенахь, цхьаберш белла цу тӀера. Хьала дуьйна шайн хилла. Дийна берш хӀинца а цаьрца царна лелаш бу, юрт ца йохуьйту шаьш бохуш лелаш болу нах. Именно оцу нахара тӀом хӀо меттиге чохь баьккхина болуш болу нах, и нах ма бу. ХӀокху чохь тӀом баьккхина. 11-чу декабрехь хьан чу бохуш, дуьхьал бойла болуш болу, Ачхой-Мартана дуьхьал бойла Бабичеве, Рохлин сацийра цхьа ши дивизи. Ачхой-Мартана. Иштта нах хӀинца а нах дуьхьал бу, оцу наха сацийна яцара и дивизеш. Хьан сацийна? Масса а юьртахь шишнаш дуьйш, кхидеш дон. Ша век хьале гӀаьттина, позици, оппозици, дӀаделли шуна вай нохчий. Вайна тӀебеана керст ду шуна, вайна тӀебеана тӀом бу, вай хӀинца дӀахӀитта дезаш ду аьлла, цхьаъ хила деза аьлла. Массо а дӀахӀиттина. Масса а ярташкахь посташ а йиттина, массо а въезд-выезд дӀа а къовлина, жима а, воккха а ара а ваьлла дӀахӀоьттича, цунах Ӏада а Ӏаьдда сойцу бара уьш. Халкъ хьалагӀаьттича, халкъ дуьхьал тӀом бан шайна хала хир дуй хууш долу сойцу бара. Юха суна дагадогӀу хӀинца числаш царна хӀун даьлла, дӀа а яздеш, царна беш болу болх. Юха дуьххьара 22 декабрехь буьйсанна вовшахкхийтира, масса а республикехь хилира шуна, масса а юьртахь и нах. 23 декабрехь вай масса а посташ дӀаехира шуна. Баккхийчу наха ара а даьлла дойла, 94-й год, 22-й, 23-й декабрехьа, уже ара а бойла, гонах йолу пост дӀаяккха, кеманан автомат чета йолу, кеман тӀера чу хьаьжча дона, автомат го чохь мас патарна бу хаьа царна бохуча. И къамелаш дора, а тан хьол шина баттахь кема ца карош лелийна, космосера дуьйна дӀа дона. Кеман хӀунда дийцара, хьо чу доьлча Дальний Восток. Делла, тахана-м ца хир ду. Карош дац дона. Вайна хьан дуй, раз и къамелаш деш дона. ТӀетур ю, хӀара дийр ду аьлли, кхин дийр ду аьлли, юрт кӀелхьара йоккхий бохуша. Оцу наха хӀара бала чу бен, хӀара тӀом хьан чу бен, оцу наха. Уьш Ӏад-Ӏайнехьара, и пост дӀа а ца йолуш, кхин а ца йолуш, Ӏад-Ӏайнехьара. Уьш дукха буй, уьш кхин хилли, важа хилли бохуша, и къамелаш еш, цара гӀарчӀ аьлла, юханехьа нах хьерий бен. Оцу наха юкъабаьхкинарш дӀа а баьхна, цара и хӀума дикха. Вай нах халпаш бу, селхана тхо хьадогӀуш. Меллаша воккха стаг ма ву иза, фамилия ю цуьнан Умаров. Меллаша дӀа а ваьккхина, дӀа а вигина. Хьа ца вуьйш тхоьцура. А, шу Науре дӀа ваьккхина? Аш царна и воккха стаг ву. Воккха стаг. О. Царна вай муьлш ду, цара хӀун ду, цара таханлерчу дийнахь. И метта юккъера дӀа а оьхуш. Юккъе цхьа хӀума ду, оцу нахана моьтту шаьш дӀа тӀе а бахана, дӀа аьлча дӀадолу дац. Церан ша долу архивный кехат дуьтуш ду цара. Ша долу кехат дуьтуш ду, бух дуьтуш ду. Ша оцу юккъе галваьлла, юкъа вахана волуш волу стагана. И всё равно дона, Германи ФРГ гӀовш кхечу хенахь, цхьа Штази бохуш яра, те секретный служба мотт беттана хилла юкъе. Цара ГДР, ФРГ гӀовш ма туьйхинехь, Советский Союзе шайна тӀехь ницкъ ца байта, цара яхьа спискаш нахала яхира. Тахана хӀун метташ ваьа яха езаш. Цхьа закон даьккхина, царна, цхьа закон даьккхина, хӀумма а дийр дац, преследование хир яц, кхин а хир яц, хӀара а дийр дац, хӀокху махкахь баха меттиг хир ю, цул тӀаьхьа дона, цаьрга хьаьжжина дона, белхан меттигана кхечунна Ӏовсур ду. Иштта цхьа закон даьккхина, массеран спискаш дӀа а къала яха езаш ю. ХӀара, хӀара а ву, хӀара, хӀара а ву шуна аьлла, хӀораммо цара динарг хӀара а дина, хӀара а дина аьлла, меттахь вовший витийта, къинтӀера вала, хӀума а деш, дӀасадохуш. ХӀума ду деш. И ца дича гӀуллакх хир дац кхунах. Вуьшта цара тӀаьхьара тӀаьхьена дӀа а луш дона, хьан деда сакхайра вейтина, церан деда вейтина, хӀинца хьо метта хьан тӀе а вена, хӀара боху ца бахьа дона, оха хьо нахала ваккха, хӀунда тӀе чӀир йоху хьуна бохуш. И хӀумаш дуьйцу. И ду. А хӀинца кура нах бу, хӀинца лелаш болуш болу. Цхьана хенахь уьш бен нах бац, уьш бен борша бош бац боху. Цунна даьлла кхойра гӀуллакхара. Кхо-диъ чу хьалха дона. Ши цоти Мерседес хьан яцахь дона. Да, да. ХӀунда аьлча Стечкин тапчи я, юххе хаийна, жимо, дейта кхин чу хаьаш, нохчий йоӀ яцахь дона. Да. ГӀуллакх ца гӀуллуш даьлла дара, оцу къонахий гӀуллакх дона. Тахана деш дина. Тахана и тайпа нах бу, метте хьан чу бахкийтина, шуна гуш бу, старый оцу коммунистический церан мотт бечара царна юккъе баьлла кегий нах буй бизнесменаш. Уьш ша дукха беш, вербовать бечу хенахь, шена юххехь волу накъост, я цуьнга воьйтуш ву, я вуьшта камера тӀе воккхуш ву иза, нахана юккъе даьлчи, цуьнан кхин наха юкъахь лела йиш йоцчу кепара ду. Иштта и пала вербовать беш буй кегий нах. Оцу аренца лелаш бу. Хьалха цхьа дазалла дора-кх, хӀунда аьлча мурехь а, КГБ-хь а связь ю, кхин ю, милла ара воккху болуш. И ша век и дазалла деш цӀарца мел вийцинарг, ша век метта цӀа ву шуна, болх беш ву шуна, и нах. Царна, гӀазкхашна болх беш цӀа баьхкина бу шуна. Масса ярташкахь беш бу шуна, иштта хьан цӀа бахкийтина метта шуна. Метта хьан цӀа баьхкина бу шуна, бац шуна, иштта цхьанне кепара я тӀом бан, я тӀемца гӀуллакх долуш баьхкина бац шуна, оцу КГБ-но цигахь хьа а луьйш, иштта вербовать беш, хӀо метта хьан чу хуьйцуш бу шуна. ХӀара а де, иза а де бохуш, хьан цӀа бахкийтуш бу и нах. Да. А цара дина ду, деш ду, хӀинца а ду. ХӀара хӀинца церан тӀаьххьара кхиссарш ю. Царна лаахь а ю, царна ца лаахь а ю. Хийлан вайн ваьшна дагадеана а ду, ну, таханлерчу дийнахь, и шен зама йоцуш хӀума хила йиш яц. Шен зама цу нехан хир ю, Дала мукъалахь хир ю. Дала мукъалахь. ТӀаккха вуьшта дӀа а, схьа а хӀара положенеш. Уггар коьртаниг дона, уьш кхоьруш берг хӀара положение ю. Шелахь соьга тӀе а баьхкина, давай вай бинца барт бо, 17-го, 18-го декабря ахь митинг дӀайоккхуьйту Шелара. Шаьш нисса ирдале Шелара гонах йолуш йолу бригада дӀайоккху аьлла. Шелара, церан оцу Гезари правительствехь болчара, руководствоно, хьан тӀе а баьхкина аьлча, аса а йоккхуьйтур яц дона. Митинг кхин тӀе тамлур ю шуна, дӀаер яц шуна дона, хӀун меттера дӀа. ТӀаккха шаьш дӀаяьккхина хӀара митинг, кхин положение ю. Бен ма дац, хӀун мух хилла, мух баьхча а суна ца оьшу гӀазкхи дӀа. ХӀун дина а мух баьхна а ара баха безаш бац гӀазкхи. Уьш болу ма беззара баха безаш бу. Болу ма беззара баха безаш. Вай вуьшта. Да. Цундела, даьлла. Цундела и доцуш аса меттигехь хӀинца а лаьтташ ду, посташ ю, шайга ю, шайла полностью го баьккхина латтош посташ ю цара. ЧӀогӀа цец буьйлуш бу, тхо эцу чохь хӀунда Ӏаш ду бохуш. Шаьш го бина а хилла, шаьш хьалаьцна а хилча, хӀунда еш Ӏаш бу эцу чохь, бовда хӀунда ца бовда бохуш Ӏаш бу. Таханлерчу дийнахь. Массара кхоьруш бу бераш. Цхьаллиг цхьа пост яц оха хӀоттийна. Царна дуьхьал. Иштта а хӀоттийна, гуттар а кхочахь бу иштта. ХӀунда аьлча постана тӀе а баьхкина, тӀетоха йиш яц, дӀатоха йиш яц. Просто юьртахула техник шен дӀасаюьйшиг дехьаш дӀагӀо, кхуьйсуш ма лела. Тахана бакъду цхьа стратегический агӀо яц хӀунда шуна, шел. И йохийчара дӀанислуш делахьара, сайн керта йойтур яц, сразу гранатомёт там, дӀадоладелира аьлла. Ну, в общем, нормально ду, да, хӀоьттина ситуация. Астана Кушлая положение муха яра цунах? Телевизор чу выступать деш верг мила ву, Челир ву ша боху. Мац. Дудаевна чӀогӀа луьйш вара кхин. Хилийр вац, Аллаху акбар аьлла, дӀавахара. Шемилла иза граната а яьккхина веанера, цхьа ши граната а яьккхина. Юха цул тӀаьхьа бераш тоьхна, ирахь лаьттачехь кхетам чуьра а ваьлла, юха дӀа цӀа вахара иза, цӀа ваьхьира, цул тӀаьхьа кхин цхьанне юкъа гӀерташ вац, Устарханов Шемил ву ахь вуьйцуш верг. Устарханов Шемил. Асланбек хаза берта веана ма бац. ХӀа. Ай, Шари. Сайпуди. Сайпуди иштта дона, ша лелочух дика кхетта ша, бора дашо хилийла куьйгаш. Бо иштта динехь ша кхетар вацар дона. А префект а вара, иштта телевизор чохь къамел дина вара, вара иза скотный, зударий юьртанаш тӀехьа, стом беш, Хьамзат. ТӀаккха оцо митинге а веана, йо, Аллаху акбар, хӀорш боцуш кӀентий бац аьлла, иза дӀавахара. Йо, цул тӀаьхьа веана кхин цхьа префект вара, иза дӀакхоьхьуш министр ван гӀерташ вара, шалго мотт бара цо, сехьа тӀемалошна хьокхуш, дехьа Дудаевна хьокхуш дона, дӀахьоькхуш дона, цхьаьна дуьйцуш лаьтташехь дона. И дӀакхоьхьуш завгай волуш, министр ван гӀерташ волуш тера вара и накъост. Цуьнга хаьттира, Шелахь тӀемалой бу аьлла. ТӀом бина цӀа баьхкина дуккха кӀентий бу, бац кхечу юьртара санна Ӏовдал болуш ма бац. Шайн денал долуш, хьекъал долуш кӀентий бу. Хьекъал долуш, а. Ошен нуц ву боху. Хасуьйртахь дайтинарг ца дийхалахь. Жамалханов Муса ву, иштта веанчу хенахь, Дела, дӀагӀахьара, Муса, товш дацара вайн юкъахь долу хӀумаш тхуна, цхьа сутка хан ю хьуна метте чуьра аравала, дӀагӀахьара хьо аьллера ас. Юха дӀа ца воьдуш, хьан веача, юха чувоьллина, цхьа ши-кхо бутт баккхийтинера ас цуьнга чувоьллина. Ай. Юха эццехь хьан веана цуьнан деваший, массо а хьан баьхкина, вай кассета а ю хӀинца, Дала мукъ лахь, дӀа а гойтур ю иза. Президентский канале цига на месте гайтинера. Хьан веана, цуьнан девашас хьамийца чӀагӀонаш еш дона. ХӀокху махкахь Ӏийр ма дацара шаьш, цхьанне метте юкъа а гӀертар ма дацара. ДӀадахийтахьара шаьш кху юьртара а баьхна. Оцу кепара чӀагӀонаш йина иштта ара а ваьлла, дӀавахийтина ма ву иза. ХӀинца мича ву? ХӀинца? Дадашев метта телевизор чу хиъна Ӏаш ву. Массо а бусу. Дадашевга хьаяккхина. Цуьнгара хьаяьккхина дона. Цуьнгахь долу денал доцуш ду. Ӏаш ву. ТӀаккха иштта кхечарна дуккха кассеташ ма ю, хӀинца тахана правительство ша ду кхечарна. Цхьа круглый стол ю аьлла бара-кх цхьа нах дона баьхкина. Уьш хьан баьхкина. И кассета шуна ган ма гира метта, президентский канале хӀола гайтира. Юха кхин цул тӀаьхьа ца веана цхьа, гучу ца ваьлла цара. Ца веана цхьа, ца веана. ХӀунда аьлча церан дийца хӀума дац, шаьш харц буй хаьа. Цул тӀаьхьа баьхкина цхьа Къурейши, Ойла цӀийнах. Но, цӀийнах бу аьлла, нах баьхкина хьан. ГӀовш ду, хьан баьхкина. Тахана завгай хьан валлас, хӀокху шарахь тӀом бечу хенахь хӀунда бацара, шарахь халкъ деш ду. Юха цу чохь вахьа гӀо шун, ну, цхьа къамел дӀадолучу хенахь, цхьа жимо стаг ву, цаьрца уьш балош веана. Цо боху соьга, хӀан, хӀинца аьлла, аша цхьайнех аша дика тӀом бира, майра а бира аша тӀом. ХӀинца хӀара дӀадерзо хӀара нах, хӀара Къурейши цӀийнах беш, Ойла цӀийнах беш, хӀорш хьалха а баьхна, вай хӀинца хӀара тӀом дӀаберзор бу боху. Ас собар делахь дона. Дика бирий тӀом бира, майра бирий бира. Оха тхаьш берзор бу хӀара тӀом дӀа. Оха тхайна эшахь дуьйла аьлла кхойкхур бу хӀорш. Беза нах. Ну, бакъду, хӀара Къурейши цӀийнах верг тхан командующий волуш, хӀара Ойла цӀийнах верг тхан начальник штаба а волуш, оха тӀом бинехьара, хӀара оха тӀедеана ма дацара. Кхана тӀехь шорта дуккха нах хӀиттийнар бара, хӀорш а, хӀара Къурейши цӀийнах беш а, таханлерчу дийнахь Абу ЖехӀилна цӀийнах хьабойла нах бу вайна кхуза кхаьччаш ду. Аша бац бахьа, ас хӀинца шу дига а дуьгу шуна дона. ХӀинца а дона, похмеллица Ӏаш нах бу шуна. Кхин а лартӀар даьллаш лелош бу шуна, хьадуьйла ас хӀинца тӀе дуьгу шу. Кхечарна тӀе дуьгу, кхечарна тӀе дуьгу. Дала къайле цӀена йойла, Дела реза хилийла царна, шу хиллачарна дона. Но оха деш долуш долу сий, Тхо дан дитахьара аша. Церан тхаьш беш болу ларам тхо лело дитахьара аша дона. Аша хӀумма а дан а ца до, шу церан сий дойина лелаш нах дара шу дона. Муьлххачо дӀааьлча ойла еш цара Дала къайле цӀинвеш цара дийцина, гӀайгӀане вахана хӀунда ву аьлча, оцу шен тӀаьхьено шена йоккхуьйту вон цӀена ойла еш ву ша аьлла, шечо аьлла, шечо аьлла бохуш, массара дуьйцуш дан а ду. Тахана бан а буьйш, иштта ара а бой лелаш дона. Тахана Сулейменов ИбрахӀим ша ву аьлла ваьлла, Баширов Сайд-Мухьаммад ша иштта Таьшкичу ван а ву, иштта цара. Тахана и нах деччул сий ца до цара. Уьш бу ойла еш хӀорш муьлш, уьш ойла еш бу хӀорш муьлш бу. Майртуьпара Насруди ву соьга, хӀун дина, иштта церан ду аьлча, вай суьрханаш ма лардо. Церан ю аьлча, Ӏаса ма ларйо, цаьрга хилла аьлча, пес ма ларйо. Ма е тхоьца забарш боху соьга. Ас дан ю хьоьца забар, Къуръано бохург хьо дин дахьо ву бохуш велла, хьан волахь Къуръано бохург дой ахь, вайша масуьттаза къастийнера бац. Дой ахь Къуръано бохург? Ма ле социальный заказ завгая выполнять до. Ай, абдахь конкретно давай меттиге Къуръано хӀара бах аьлчи, хьуна оцу тӀе цхьа шаг со дӀанех ца волу хьуна. А хьо ваьлла оцунна, гал ваьлла хьо. Иштта дона, вуй цхьа Сайд-Паша бохуш ву, кхин цхьаъ. Араваьлла церан оцу Къурейши, Эвлаяийн цӀийнах оцу юкъахь бу иштта. ТӀаккха цхьа съезд ю аьлла буьйлабелли. Шелахь я мегар дара. Ас, пожалуйста, Шелахь шуна еза дани ло шуна, шуна кӀиран, шин кӀиран даа мала а латта шуна, метташ шу хьадуьйла Шела дона. Ну, только цхьа хӀума ду шуна. Шуьга гӀовша нах гӀовшах а тохийтина. Шу Шела хьа а даьккхийтина. ХӀун яхь дина, хӀара Махьмад-Башир чӀогӀа веза стаг вуй, хӀара хӀун яхь динарг вуй, хӀокхуьнга доӀа дайтал, оцуьнга доӀа дайтал аьлла, хӀинца делкъа хан хилла, хӀинца делкъа ламазаш ца деза аьлла, дӀайса а дахана шу. Юха цул тӀаьхьа хьан чу а баьхкина, цхьана сохьтехь вахьа а хӀуш, хӀинца резолюци тӀеэца, хӀинца малхбуза ламаз дан деза аьлла. Иза а дина, хӀай, хӀинца сагӀанах ца кхаьчна, дӀа ца доьгӀу аьлла, шу дӀадаха доккху шу. Вай да хьан оргкомитет а йина, дехьар а, сехьар а дона, вахьа а хӀуш йина меттиге чохь дона. Эша кӀирнах, шин кӀирнах дона, конкретно к общему мнению хьа а баьхка, хьа а даьхкина шу, хӀара резолюци принять йина, и резолюци эцна вай съезде доьлху. Къуръано бохучун тӀехь вай съезде доьлху. А шуьга съезде Ӏаш коммунистический спектакль йойтуш яц шуна дона. ТӀаккха хьол гӀали тӀехь цхьа съезд йина, суна цхьа пригласительныйш дахкийтина. Иза нах вахьа бахкийтара, ас цхьаллиг цхьаъ ца вохуьйту. Тхо доцуш, шайн гӀуллакх хир доцуш, шу тхуна тӀедаьхкина. ХӀинца тхо цига догӀуш дац, шайн хӀун гӀуллакх хьовса. Шул хьалха еана круглый стол, иштта къаьхьа де дийр ду аьлла бара, партия движение, вовшахкхетта 65 партий яра уьш, вовшахкхетта, хӀетахь 35 зарегистрирован, 30 яйеш яра. Но, таханлеш уьш мичча бахчи, хӀинца тхайн хӀун парти кхуллур яра, кхин название кара а ца йина, автомат Калашникова аьлла, цӀе туьйхира тхо, тхайн делар хьамзора. Тахана и парти автомат Калашникова шайн юххехь ца хилчи, шу шайн дан хӀума доций хаьа шуна ду. Цундела меттигехь конкретно хӀокхунна тӀе дӀахӀиттийта вай, тӀаккха вай аша бохург дийр ду. Только общий вай нийсонан тӀехь шу хилчахьана. А багахь хьа а дуьйцуш, дагахь кхин а долуш, тхуна гӀуллакх хир дац. Дагахь дерг, багахь дерг цхьаъ хуьлий, тӀаккха вай гӀуллакх хир ду аьлла, уьш дӀабахийта. Кхин цхьа кхо хьан виъна, уьш, кхин хӀума а кхин тӀе ца эцча, дӀабаха и нах тхуна. ТӀаккха партиш кхолларий, кхин кхолларий, цара хӀун а цара лелийчи а таханлерчу дийнахь нохчийн парти тхуна, оцо ма-аллара, Ахьмад-Хьаьжас, вай муфти, цо парти цхьаъ ю бахара хьо дуьненахь, Хезбаллах. Лела парти. Цо кхин партиш я яц цара, дӀа чекхдаьхкира, цхьа съезд йина йиш елча. Хьан хӀун а бохур ду, хӀинца и меттиг даьхкар ду, кхечанхьа, кхечанхьа хиларх, таханлерчу дийнахь. Дала мукъалахь, могуш-маьрша хьан цӀа боьрзур бу эцу меттиге кӀентий? Дала мукъалахь. Ну, тахана хӀо меттиге араваьлла волуш верг массо а хаа хууш ду. Уггар коьртаниг, нисса шен Ӏожалла йоцуш хӀума хир доций хууш араваьлла вай массо а ду. Цундела нисса шен Ӏожалла ерг гӀазотехь, совгӀатехь кхелхар ву цигахь, йоцург хӀо метта могуш-маьрша хьан цӀа а вогӀур ву. Шинне агӀора таханлерчу дийнахь эшам боцуш толам бу вай. Шинне агӀора толам бу. Цундела. Расулбек, кеманаш чохь цхьа хӀун яра, хӀун яра, иштта кеманаш тӀехьийдиш? Тане, ца тахана, кеманаш, кхин гӀазкхаш хьадуьйцуш дерг иза. Ерунда ю. А? Аха. Первомайский. Первомайский, школехь яц. Кизляре бу, иштта ма бу. Ерим Первомайский. Ерим. Ерим я хуя просто. Ерим. Энгин яц. Нис энгин лахь ю Первомайский. Руслан кхевек. Цхьаьна дӀакъаьстара цара. Ӏийса Далхатович Бачи-Юьртахь. Ха, Бачи-Юьртахь цӀахь ву. Ӏийса. Далхаев. ЦӀахь ву, цӀахь ву. Иза метта и когаш шен, шаьда шен. ЦӀий шел деллаш де дац. Вал дӀаерзая. Царна со йицъелла. Мелла юххе оза.